Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian pasal ini suatu pasal pada menyatakan najis dan menghilangkan dia najis. Nah, jadi ini pasal pada menyatakan najis. Semalam masalah air lah, lalu kita masuk ke dalam pasal najis. Najis itu ada dua. Ada najis aini, yang kedua ada najis itu aridi. Ada najis ain, ada najis aridi, gitu ta. Najis aini itu termasuk najis ainiyah lawan hukmiyah. Nah, cuma najis di sini bukan masalah najis aridi. Cuma kita sekadar tahu dulu ada namanya najis itu najis aridi. Najis aridi itu karakter, sifat, akhlak, kayak kafir, kayak munafik, kayak fasik, kayak penyarikan, itu najis. Cuma najisnya aridi. Mudahan hati kita dibersihkan Tuhan. Amin. Mudahan hati ini ketujuh ingat Tuhan. Nah, dinto apa syaitan itu, iblis itu sifatnya habisun muhbisun di kitab ta. Habisun muhbisun. Jakanya banyu kan tahirun mutahhirun, suci dan nah, kalau iblis itu, syaitan itu kotor dan maulah kotor. Jadi iblis itu jangan diulah kawan. Adakah orang maulah kawan? Ada, punya kada beilmu, menuruti nafsu, bisa iblis jadi kawan. Ya kalau nahab di Makkah, meluntar di Mina. Ini kada menyinggung haji kada? Gitu, meluntar di Mina tuh berhimat seakan-akan menukon iblis. Dinto kalau kisahnya menukon iblis. Sekalinya imbah bulik di kampung harus digerdu pulang begini. Dum-duman di tangan, baterai di telinga. Itu ngaranya bakawan pulang han di iblis. Semalam aku ditukon bulik ke kampung, bakawan aku pulang. Itu tak. Mudahan haji kada kayak itulah. Nah, itu tak. Jadi haji nang mabrur itu ciri-cirinya bulik haji ibadahnya bertambah. Itu tak. Mudahan kita ditolongi umroh haji, amin. Nah, kita berbulik pulang ke najis aini, bukan najis aridi lah ya. Ketahui olehmu apa? Hai ya? Hai. Ketahui olehmu, hai talib itu orang penuntut ilmu. Mudahan kita nuntut ilmu sampai mati. Isim fa'il itu ulun lihat di dalam kitab ilmu alat bisa makna madi, bisa makna hal, bisa makna istiqbal. Nggih. Isim fa'il itu berarti nuntut ilmu itu dahulu, sekarang dan akan datang. Berarti nuntut ilmu itu jangan ampih. Biar alim juga, mudahan jangan ampih mengaji. Biar dikiau guru juga jangan ampih mengaji. Apa fitnatul alim, fitnahnya orang alim, karahatu kalamil ghairi. Terkadang kada senang mendengar orang lain nang bepandir. Itu tuh arwah guru saman duduk tak lawan abah guru sekumpul ya kalau lawan anak kamanakan ya kalau lawan murid seorang orang beheri itu mencari nang kebersihan hati ini nah tajallulin nafsi ke orang beheri nafsu tuh dihinakan, nafsu tuh diwada-wada. Nah, di wadah-wadah pangarannya hakun duduk nih nang Tuhan ini mah alim-alim ya nang Tuhan nih. Nggih, cuma hakun duduk mengaji maiisi waktu tajalulin nafsi ngarannya. Mudahan ulun kaya pian. Amin ya Allah. Nah, sama itu kadang
Kalau mencari ilmu perasaan ulun sudah alim sudah. Kayak guru Seman tuh berapa tahun mengaji di Mekah. Ya Allah, nang dicari orang nang di dadang ini nah, kebersihan hati. Hakun duduk mengaji lawan murid seorang, anak kemanakan seorang. Hati ini punya bersih karena ilmu laduni masuk. Nah, itu nang dicari. Nang ilmu malam ya'lam itu nah. Ya kah? Nang ilmu wirasah, ilmu dirasa sudah dah sampai ke Mekah-Mekah. Ilmu wirasah nih nah nang dicari. Nah, mudahan hati kita bersih. Jadi ngatakan talib itu isim fa'il. Isim fa'il itu maknanya 3, madi, hal, istiqbal. Jadi nuntut ilmu itu mun kau mudahan sampai ke mati. Ya kah? Nah, sama itu. Utlubil ilma minal mahdi ilal lahdi. Wahai talib, bahwasanya makna najis pada syara' ialah yaitu cemar. Iya aja kah cemar? Cemar. Ini bahasa beri li. Cemar tuh bahasa beri. Kalau bahasa kita wah ini cemar tuh barangkali kotor. Igat. Ginta, igat. Kita tahan di sini. Munyapian bemandak inggan cemar di situ. Nah, itu najis secara lugatan masuk. Nggih, inggan ya itu cemar aja, inggan situ dulu jangan dibaca disambung. Dinta. Jadi sama ini. Najis secara lugat kullu sayyin mustaqzirin. Setiap sesuatu yang kotor walau karena tohiran sekalipun inya suci, kalbusaki seperti ludah, seperti liur, seperti hingus. Itu kada najis kada najis secara syar'i, cuma inya najis secara legawi, secara bahasa. Punya setiap kotor ngarannya najis secara lugat, secara fikih belum dulu. Secara bahasa dulu. Punya igat kawa kita padang najis. Mana najisnya? Tuh hingus. Hingus kada najis kawalai. Legawi. Belajar malam Ahad. Oh, sombong pulang sawat. Pahami kalau bentong lah. Adito, dengarakan ulun masalah liur, masalah ludah. Ada 2 perkara yang diperhatikan. Sekalipun inya kada najis, cuma inya kotor lah. Nah, nomor 1, jangan membalik Quran dengan liur. Paham? Ini banyak orang membaca Quran rupanya ngalih dibuka. Nah, tangan kah lincar? Apakah sekalinya najir? Mencacap ke liur. Mahir menghitung duit sih dia. Itu kada beli tadi kitab tak? Kada beli. Liur itu kan kotor, sekalipun kada najis, kada patut membalik kertas nang Quran itu lawan liur. 1 diperhatikan. Yang kedua, jangan beludah di dalam masjid, apalagi dinding masjid. Terkadang orang kampung, nggih, sekalipun nih jendela masjid atau jendela langgar tuh lah, jendela. Jadi rupanya bakahak sekalinya mulai sini nah, orang kepala keluar kan pada jendela masjid tak. Jangan dinto sekalipun gancang butuh ujar. Cuma ada anunya, ada nahan paham biang tampias. Kawan dihiga aja nah aja kawan dinto. Tampias. Kada ini bujur pandir ulun ini bujur. Tolong diperhatikan. Jadi ulun ulang, mengapa ulun menyambat legawi? Karena di dalam legawi itu ada hukum. Jadi an-najis lugatan, najis secara bahasa, karena kita memandir syar'i pas di kitab itu kullu syai'in mustaqzirin, setiap sesuatu yang dianggap kotor atau mustaqzirin yang dianggap kotor itu najis secara bahasa walau karena tohiran sekalipun inya suci. Kalbusaki seperti liur, ludah, hingus, dahak itu kan kada najis toh, cuma inya kotor, najis secara bahasa.
Oleh karena itu jaga dua buting, jangan membalik Quran dengan liur. Yang kedua, jangan beludah di dalam masjid. Punya anak beludah keluarakan. Itu tak. Nabi Muhammad ada di dalam kitab hadis, Sidin masuk satu kampung, satu bani, satu kabilah, lalu Nabi kita sembahyang di sana jadi imam. Ternyata Nabi kita melihat di dinding masjid itu, di peimaman itu ada bekas dahak hingus, bekas ludah. Umat Nabi sariknya, sarik Nabi. Masjid ini rumah Allah, kan patut. Ya kan kan masjid Bahari itu kayak rumah orang Bahari ya kan. Kan rumah Bahari itu dari tanah kalau. Kan nyaman kalau beludah tuh ke tanah. Cuma tanah ini bukan tanah dijajak di sandal. Ini tanah masjid, rumah Allah jadinya. Idapatnya litasyrib. Sudah mulia. Nggih, pahamilah. Sarik Nabi. Lalu Nabi seorang membersihi mengarik tangan Nabi kita Muhammad. Ujar Nabi kita, siapa imamnya? Siapa imamnya? Nabi, jangan lagi jadi imam di langgar sini. Jangan jadi imam di masjid sini. Pintu diampihi Nabi. Pintu. Sekalinya berjalan masa, datang pulang Nabi ke kampung situ, ke masjid itu jadi imam. Sekalinya Pak Imaman tuh harum. Ini kan dia menyinggung Pak Imaman mana-mana lah. Nih Pak Imaman bau pepijit, bau apa ngarannya, apa tuh kalalawar. Nah macam-macam itu harum. Jeung Nabi Muhammad siapa nih maharum nang Pak mihrabnya siapa? Bini imam nang pian ampihi semalam. Bini imam nang pian ampihi semalam. Ujar Nabi Muhammad suruh lakinya jadi imam pulang. Berkat bininya maharumi masjid. Itu nang kita nang langkar tuh berdupa-dupa itu tuh besamprot seret besamprot nanti. Itu parfum harum itu tuh. Handi itu tuh untungnya itu. Jadi jangan, bahkan di kitab Risalah Mu'awanah ada Habib Abdullah Al-Haddad mengisahkan Abu Yazid Al-Bastami. Sidin mendengar ada wali di kampung didatangi Sidin lalu dihadangi Sidin. Sekalinya nang bunyi wali itu keluar, sekalinya beludah ke dinding masih bulik Abu Yazid. Ujar Abu Yazid, lain wali. Nah bergerang, rumah Tuhan aja diludahi, jangan harap dapat ilmu asrar. Syariat aja kada biris, jangan harap dapat hakikat. Bidayah aja kada biris, apalagi nihayah. Kelas 1 aja kada lulus, apalagi kelas 2. Bahasanya kan sama itu. Bulik Abu Yazid gara-gara beludah di dinding masjid. Sekalipun ludah itu suci, 2 buting. Jangan membalik Quran dengan liur. 2, jangan beludah di masjid. Mudahan paham. Insyaallah paham. Kita berbulik ke kitab. Makna najis pada syara yaitu cemar. Cemar itu kotor yang menegahkan sah sembahyang ya kah pada pihak tiada dimaafkan akan dia. Jadi menegahkan sah sembahyang. Ingin situ dulu, sah sembahyang. Di dalam hadis Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam waktu itu belum ada tikar, belum ada hambal, lantai Nabi Muhammad itu tanah, batu. Sahabat Nabi itu sembahyang memakai sandal di kitab tuh, memakai sandal, memakai sandal. Waktu itu Jibril turun, wah ada kegempangan, rahatan sembahyang Jibril, Allahu Akbar, turun Jibril. Pinta Tuhan yang memberitahu. Nah pegerang waktu itu Nabi kita sembahyang rupanya tak bawa sandal. Di sandal itu ada najis. Pintu ketika dihabarakan Jibril lalu Nabi kita melimpar sandal, memacul sandal. Melihat Nabi Muhammad memacul sandal, sahabat di belakang pada-padanya memacul sandal. Tuntung salam. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Ujar Nabi Muhammad, apa bebuhan ikan memacul sandal?
Kami Nabi ya melihat pian mamacol sandal. Ini muhabbahnya, mutabaahnya nang kul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah. Sahabat nih Masya Allah. Kada betakun ya, nang apa Nabi gawi juga melihat Nabi memacol sandal, pada-padanya sandal terawang. Bahasa ulang sama itu. Pada-padanya memacol. Ujar Nabi, aku jadi memacol, di sandalku ada najis. Jibril berkisah. Nah, ini dalil. Berarti sembahyang tuh wajib apa nah? Suci dari najis. Ini dalilnya, ini nasnya. Nah, gitu. Jadi sahabat nih pada juga memacol. Padahal sahabat itu kan bersih aja. Ya, nang ditagur Nabi apa ikan pacol ya Nabi? Kami melihat pian Nabi ya. Sandalku benajis ya Nabi. Dinto lah. Nah, setelah ada hambal, saudara itu abdalnya jangan pakai sandal. Jadi pian jangan juga gagal paham. Masuk masjid bersandal. Aja Nabi Muhammad bersandal ya. Hadang dulu masjid kita wah ini kada sama lawan masjid bahari. Ya kalau orang bahari itu tanah bu untungnya. Kita wah ini bahambal beperaslen. Pintu tuh gin tulisannya ada batas suci ya. Gambar capal dua buting. Ya Allah artinya jangan bercapal naik. Bujur juga lah. Gitu. Gitu. Nggih, paham Bu Untong? Masalah sandal sudah paham. Bebulik pulang selain sandal. Ada yang kita khawatirkan sembahyang ini bukan sandal, karena sembahyang kita kada bersandal. Ya Allah, zaman Nabi Jibril turun. Kalau kita siapa turun? Ulun yang khawatir, ulun satu. Tak pakai salawar dalam kadetiis bakami. Bujur ke depan dirulat. Tak pakai salawar dalam kadetiis bakami. Salawar dalam, salawar colok, salawar simpang 3. Nah, nang bisa kadetiis bakami nih. Lalu kita bawa harau tak bawa apa? Yang Nabi Muhammad nang talawati 2 kubur tuh. Kubur satu disiksa gara-gara muntung, ya kah? Enggih nang nguyai orang gibah namimah adu asah. Kubur sebelah kena siksa juga gara-gara kadetiis bakami. Mengapa gerang sambayang kada sah tarku salahnya itu nah. Karena sembahyang kan kada Jibril aja turun gara-gara di sandal Nabi ada najis. Berarti masalah najis ini penting. Mudahan paham insyaallah. Sama itu dinta. Jadi ulun bisa jadi waktu musafir anu rasa kaditiis bakami. Jadi salawar itu dipacol lah ya, salawar itu dipacol. Gitu. Cuma tak salah pang maandak itu ambah ke ujung masjid. Tuntong sembahyang, salam cari hilang. Hai, mana salawar dalam? Cari kaum, sekalinya diandak kaum di ujung luar mana, aku ngira lap jar. Sama buruknya. Paham ya kalau tuntong lah. Tinta. Anak kita sebutin lagi mudah-mudahan sehat panjang umur. Harapan mudah-mudahan ketika kita meninggal, ketika kita mati, sabadataan. Mudahan kita dihilahkan sebelum disembah yang akan dimandii, dikapani. Ya kalau 2 sudah, sisa 2 aja lagi nih. Nah pegerang disembahyangakan akan lawan dikubur ya kalau. Nah di antara itu tenah. Nah pegerang mudahan dihilangkan. 4 mazhab Abu Hanifah. Kaina fidyah itu, kaina qada nginto. 4 ngini dulu, 4 kaul ngini dulu. Mengapa gerang? Karena guru-guru kita di Martapura sidin berkisah. Aku seorang menghadapi 1 arwah guru ibad. Sidin meninggal, imbah dimandii, imbah dikapani, nggih lalu dihilahkan, hanyar disembahyangakan. Yang kedua Sidin, aku seorang menghadapi abah guru sekumpul, imbah dimandii, imbah dikapani, belum disembahyangakan, dihilahkan. Karena Nabi Muhammad kedahakon menyembahyangkan orang nang sahabat itu ada diisi hutang. Sembayangan ikam jangan Nabi.
Untung ada sahabat, ya Rasulullah, ulun menjamin hutang anu sidian ulun menjamin. Yuk janabi aku nyambahyangkan. Hui, berat masalah hutang. Mudahan mati husnul khatimah. Jangan tahutang lawan Allah, jangan tahutang lawan hamba Allah. Berat. Itu tuh naik motor menyakawa bayar bedahulu. Itu tuh punya makawa makan minum di warung bayar bedahulu. Kita kada tahu rahatan makan. Banyu teh secangkir untuk separuh raba harau tahutang lawan ampun warung iih keluarga sadar ya kalau sama ayah juga naik taksi mobil berapa per ke anu per nah seanu aja sopir nah ulun bedahulu ya kalau ini kejadian di tengah lorong terbalik mobil meninggal harau arwah penumpang tahutang lawan arwah sopir kemana maatar sama pada arwah kada dibujur pandir ulun nih itu tuh abah guru sekumpul malajari kita bayar bedahulu tuh itu orang wara tuh dinto memang fikihnya boleh berhutang tuh kan boleh lah boleh cuma orang tasawuf tuh masya Allah orang tasawuf tuh orang wara tuh masya Allah gitu boleh hai makan dulu hanya bayar boleh hai cuma nang langkar itu bayar dulu hanya mudahan paham insyaallah. Nah dia kata jadilah orang bahari itulah orang alim-alim ganal aja dihilangkan kita nih takutan kalau kau sambayang tak pakai salawar kada tiis tadi teh Nabi Muhammad Jibril turun sandal benajis seorang siapa turun salawar benajis Jibril turun leh udah tahu kita paham pandir ulah nang ini paman kita takut-takan gitu nah kita ini sambayang cuma takutan kalau kota bawa salawar dalam nang benajis hukum pada sambayang kalau hukum tahutang kalau ya nang behilah ta langkarnya bukan wajib kada bang cuma nang langkarnya nang kayak bayar bedahulu juga tadi nah dinta mudahan paham insyaallah. Pada pihak yang tiada dimaafkan akan dia. Nah najisnya itu la yu'fa. Nah berarti pahamannya ada najis itu yu'fa. Contoh najisnya umum balwa. Apa contoh umum balwa? Nih ada langgar nih, ada masjid nih. Biasanya langgar masjid punya hujan itu pelatarannya apa? Tampias. Tahu tampias? Basah. Nah ternyata di lantai langgar di lantai masjid itu ada tahi cacak 2-3 buting. Sedangkan lantainya tuh sealaman basah. Jadi kayak apa guru? Anu sama ini aja masuk langgar masuk masjid kada usah becapil. Mulai sandal ke waton langgar untuk 1, 2 kalau kota tilantang kadang ini ujur jajak kak nang basah tuh jajak kak ada najis jar kalau kau menyatrum sunyaan yang penting jangan terjajak tahi cacaknya itu aja yang penting jangan terjajak tahi cacaknya mudahan paham insyaallah sama ini surban nih nabi surban kan kita di halaman langgar di kampung tuh rajin itik lalu ayam lalu ditiup angin gugur sorban di bahu nih ke tanah apa gerimis-gerimis basah-basah angkat napa dibuang aja jangan dibuang dikubah-kubah yang penting di sorban itu jangan ada tahi lancung tahi ayam tahi itik tahi marikit nah jangan sekalipun itu kalaluan apa itik mudahan paham insyaallah. Kumbah pakai ya, bawa sampai ya. Sah aja insyaallah. Sah aja. Mudahan paham insyaallah. Nah, sama itu. Ada tuh yang paget halar tuh apa ngarannya? Larun. Disesapui kita terabang mulang ya. Kayak apa talo kopi itu yufa umum balwa dimaafkan. Ya kalau dimaafkan yupa bulu kucing di kitab Fathul Mu'in juz 1 bulu kucing tuh najis buntungnya bulu kucing tuh najis nggih cuma munya sedikit itu
yu'fa. Tahu juga yu'fa? Dimaafkan. Banu kucing itu bisa kalau belukop-belukop di sajadah. Lalu ada sebilah dua bilahnya rapai nang langkar itu sebelum sembahyang dikumbah-kumbah juga bang. Gitu tuh. Ini umpama gitu tuh, umpama najis cuma yuk pak. Tuhan tuh masya Allah, agama itu masya Allah. Gitu tuh. Mudahan paham insya Allah. Jadi ada najis itu yuk pak, ada najis itulah yuk pak. Ya kalau darah luka lah, darah luka tuh yuk pak. Darah luka yuk pak. Gitu tuh. Yuk pak dimaafkan. Kemudian bermula najis itu terbahagi kepada 3 bahagi. Nah, najis itu bagi 3 pulang. Lah, pertama najis mugal lazoh. Ya kah? Gallaza yugallizu taglizan fahuwa mugallizun wajaka mugallazun mugallazani mugallazuna mugallazoh. Artinya najis yang diberatkan. Nah, diberatkan. Namanya yaitu anjing dan babi kah? Najis anjing dengan najis babi. Ini najisnya mugallaja dan barang yang jadi daripada salah satu daripada keduanya. Kambing kawin lawan anjing. Lalu betianan si kambing. Nggih. Betianan si kambing. Lalu lahir anaknya rupa kambing. Itu si anak itu tetap hukum anjing. Mudahan paham. Pinta. Ulun ulang. Anjing kawin lawan kambing. Tak kawin secara bahasa gitu nah. Ketika bang iya. Si anjing kawin lawan kambing. Lalu betianan kambing, maka lahirlah si kambing, anaknya rupa kambing. Tetap kambing rupa kambing tadi, anak kambing rupa kambing itu tetap hukum anjing. Berarti najisnya najis mugallazah. Wah, ada gegampangan buntung lah pinter. Mudahan mencari bini itu buntungnya mencari bini nang salihah. Abul Aswad Ad-Du'ali berucap lawan anak seden. Ujar Abul Aswad Ad-Du'ali, ayo sini berkumpul sebadatan abah sudah tuha. Kayaknya kada lawas lagi. Dinta abah nakai sudah berbuat baik lawan ikam. Belum lagi ikam lahir, abah sudah baik lawan ikam. Kayak apa? Pian berbuat baik lawan kami belum lahir lagi. Tuh abah cariakan mama ikam yang salehah. Nah, itu buntungnya. Jadi hendak menjadikan anak yang salehah itu bukan masalah nang ditiup di parut mulai betianan, kada. Sebelum kawin cariakan bini nang salehah. Di mana guru? Tuh di belakang Tinda tuh yang salehah. Sponsor. Tak kurihingan bebinian di sana teh. Besar bujur ujar. Gitu teh. Bebinian sama aja bebinian cari laki itu yang saleh supaya anak cucu kita salihah. Wa kana abuhuma salihan. Qurannya, hadisnya wa walidin salihin yad'u lah hadisnya. Dinto ngaran jigen katurunan. Ngaran katurunan tuh seberataan turun, duitnya turun, rupanya turun, suaranya turun, kelakuannya gin bisa turun. Gitu ta. Mudahan ano saurang salih, mudahan bisi bini nang salihah. Mudahan anak cucu kita salihah. Apa lagi ngaran salih dahulu. Nah, gitu ta. Mudah. Paham utong lah? Anjing kawin lawan kambing. Betianan kambing. Sekalipun rupa kambing, tetap si kambing rupa kambing itu hukum anjing. Nanti apa lagi tuh? Najis mugalazah tuh. Kada boleh dimakan tuh. Dinta. Aku juga nyembelih kambing jar. Dinta kada boleh dimakan kambingnya tuh boleh. Haram hukumnya. Ini hukum apa tadi? Hukum anjing. Paham insyaallah lah. Insyaallah paham.
Cuma sekadar pian tahu, najis anjing dengan najis babi ini ada perbedaan. Kalau najis babi itu ittifaq mazhab arba'ah, Imam Malik, Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i, Ahmad bin Hambal, keempatnya sepakat babi itu najis. Paham insyaallah? Dinta. Kemudian anjing pulang, anjing. Tadi babi lah, anjing pulang. Anjing itu kenajisannya adalah ikhtilaf. Ada khilaf bukan ittifaq. Kita Imam Syafi'i dengan Ahmad bin Hambal itu sepakat berdua anjing itu najis. Paham? Najisnya mugal lazah. Kalau Imam Malik dengan Abu Hanifah, anjing itu kada najis. Mudahan paham insyaallah. Jadi kada aneh kalau mama ke Turki, ke Mesir lah, nggih ternyata orang Islam begaduh apa? Anjing. Inya dasar mazhabnya. Nya dasar mazhabnya. Nya kada najisnya. Kalau kita najis. Apik kada Imam Syafi'i. Apik Imam Syafi'i, masya Allah apik. Nah jadi oleh karena itu sekadar kita tahu najisnya anjing itu najisnya adalah nas. Arti nas itu sehingga tidak ada khilafiyah gitu, ittifaq kejar orang itu menjadi aslun. Adapun najisnya anjing itu farun puru kias ke babi. Nah dinta. Jadi keduanya ini dua binatang ini najisnya mugal lazah. Karena binatang yang igat benar yang dua inilah, yang dua ini. Apalagi babi itu kada langkar sama sekali. Ya Allah, makanannya apa? Makanannya tahi loh. Ada kalau nang film Sondosep, Kemos, kisah mustahil, nang si anjing tukang lapre. Ya Allah, nang digaduh anjing biri-biri, domba, Sondosep. Nah kandang di sebelah kan babi tuh. Yang dimakannya apa? Kotoran. Kada bagus Bang. Dinta. Ada asal usul. Nih asal usul. Asal usul anjing itu asal usulnya dari pusatnya Nabi Adam alaihissalam. Anjing tuh. Ada riwayat di tafsir tuh ulun baca. Jadi iblis itu jadi beludah tuh. Jadi beludah ke pas pintangan tengah-tengah Nabi Adam tuh, lalu diambil dibuang. Oleh karena itu pusat kita apa? Beluang malah pusat? Bebujal kah? Beluang. Jadi pusat ini beluang. Nah, beluang pusat. Itu kisahnya teh. Nah, diapai jarangnya tadi apain ya? Lalu diulah anjing. Nah, oleh karena itu anjing itu termasuk binatang pintar. Anjing itu binatang pintar. Binatang pintar. Ya nang polisi rajin kan pelacaknya lawan apa? Ada kucing ada kawah di bawah. Kucing itu nang penghulir orang nguliat di hidup. Begawi kada makan harap banget. Nilam saring ada. Banyak ditilam pada becari. Pintu hagin sarik. Nah, gitu tuh. Jadi anjing itu satu pintar. Yang kedua anjing itunya setia lawan manusia. Nya memang asalnya kan Nabi Adam. Pintar dan inya setia. Dinta. Inya setia tuh, anjing tuh setianya lawan pagustian tuh setia. Pintar, kalbun mu'alamun, anjing yang terdidik, hasil buruannya gin halal. Kalbun mu'alamun ngarannya anjing yang dididik, halal hasil buruannya. Nah, cuma mengapa jadi najis? Karena bakas liur iblis. Paham buntunglah? Itu asal usul anjing. Nah, adapun asal usul babi. Ini kisah-kisah di tafsir juga ini nih. Tafsir itu baru nawadir juga, Bang. Cinta. Nah, asal usul babi itu adalah rausul fil. Tahinya gajah. Tahinya gajah. Jadi waktu itu sama ini
kisah di kapal Nabi Nuh, di kisah kan di kapal Nabi Nuh ini rupanya ada tikus. Si tikus ini memakan gandum, memakan biji-bijian. Apa hendak habis sudah. Nah, dinto tambah tahi tikus banyak benar anu bebau kah? Nah, dinto. Jadi lalu disuruh siapa tuh? Singa kah harimau kah? Nah, asap tuh apa asap? Singa. Singa tangkap tikus. Umam beri marah singa. Tuhuk baka kapungan kali dapat. Anu awak genel. Tikus masuk ke nang halus nang rana tuh. Kada kawa gentung singa. Rupanya singa tuh wahin. Cuma wahin itu ketika dipusut oleh Nabi Nuh. Jadi dipusut oleh Nabi Nuh, muha si singa pintu wahin hacis jar lalu keluar kucing. Itu kisah Nawadir juga, kisah Nawadir juga. Nah berarti kucing itu anaknya si singa. Pintu ada kalau kisah Tom Om Jerry tuh. Itu kan ada kisahnya tuh, teksnya tuh. Artinya kucing itu dari singa. Terkadang mirip-mirip loh tuh. Nah, dia belangnya segala macam-macamnya. Itu. Nah, lalu si kucing kawa memakan tikus. Nah, itu kisahnya buntungnya. Singa kada kawainya, awak gena wahid. Itu. Nah, lalu tikusnya sudah selesai, aman. Nggih. Kada habis Bang kira-kira lah, tidak kada tikus lagi. Kita tinggal tahinya banyak. Ya kan? Dinta disuruh gajah menyedot. Kada kawa tertarik yang jauh-jauh yang tak kapit gitu nah. Itu kada kawa. Jadi kayak apa? Datang Nabi Nuh, lalu Nabi Nuh tarik buntutnya siapa? Si gajah pak ditarik. Lalu tabahira si gajah. Waktu tabahira tuh keluar babi. Pian sadar kada sadar babi itu mirip gajah, cuma hidungnya pagat. Ya kalau coba lihat, coba perhatikan. Nah kisah nih kitab nih, kisah di kitab nih. Percaya kada percaya terserah. Cuma di kitab tafsir ada gitu nah. Sudah tahu dah asal usul anjing, sudah tahu dah asal usul babi. Nah itu kisahnya lah. Iya nang babi makan tahi itu makan tahi itu nah itu nang kucing makan tikus tuh itu tuh kisahnya itu kisahnya itu. Nah sudah. Nah kemudian bolang sambungannya yang kedua, najis mukhaffafah. Mukhaffafah kah? Tadi kan mughalazah tuh berat. Mukhaffafah nih ringan, lalawanan berat kan ringan toh. Takhfif tadi kan taglis. Namanya yaitu kami kanak-kanak laki-laki. Kami berarti tahi kada laki-laki, berarti bini-bini kada bini-bini. Ampun maaf lah, ar-rajul asyrafu minal mar'ah. Laki-laki itu lebih mulia dari perempuan. Anu segi penciptaan dululah, segi penciptaan. Adapun segi aridi bisa aja bebinian lebih mulia pada laki-laki. Supaya jangan sarik bebinian malam ini. Ya Allah, kita bisa aja cuma segi penciptaan. Ya Allah, laki-laki karena bebinian itu kan diambil dari tulang rusuk sebelah kiri nang bingkok diambil waktu guringnya Nabi Adam. Itu kalau di kitab kiri bingkok waktu gaflah waktu guring. Ya Allah, ginta lawan bebinian itu pulang baliknya dengan haid. Kalau lalakian baliknya dengan keluar air mani ihtilam. Air mani kada najis, sedangkan haid darah najis. Ini segi penciptaan. Nah nyata lalakian itu asal, bebinian itu furu. Al aslu asyraf minal far'i. Gitu dahulu kaidahnya nih. Cuma terkadang banyak bebinian lebih mulia pada
Maryam toh mulia bener sih dia gitu teh. Bahkan bisa kita terdapat tuh lah di sekolahan tuh mulai SD mulai kelas 1 sampai kelas 6 madrasah berbagi rapor ulun takana hadir sekalinya ranking 1 ranking 2 tuh rata-rata bebinian. Mana utak 9? Kan lelaki kan utak 9, nafsu nang 9 bebinian. Lelakian kan akal 9, nafsu 1. Cuma bujur 1, cuma genal. Lamak. Kan itu tuh. Bujur 9 cuma kurus. Gitu ya nang kalah tuh dapatnya nafsu. Lelakiannya akalnya 9. Yalah bebinian akalnya 1. Mengapa nang ranking 1 tang bebinian? Nah. Kayak apa kisahnya 1 banding 9 tang kalah 9. Berpikir ulun waktu orang bagi rapor gitu. Nah, tampil ke panggung dapat hadiah tuh bebini ranking 1 2 bebinian. Ada lelakian cuma ada banyak. Paham ulun mengapa jadi bebinian tuh bujur sebuting akalnya inya mutalaah, inya mahapal, inya mujakarah, inya mendabit maulah para jahan ajimat macam-macam. Nya untuk lelakian bujur ya 9 isinya kelikir udah dah. Jangan tersinggung. Gitu. Lima pakai nang ranking terakhir hidup kelingkir aja isinya, kelikir aja 9 tuh kelikir. Pesepidaan, HP di tangan. Gitu. Mudahan tersinggung. Gitu. Jadi anak laki-laki ini ada istimewa. Kamihnya mukhaf papa. Berarti anak bini-bini kamihnya mutawasitah kayak orang tua. Kalau anak laki-laki mukhaf papa ringan. Nang nyata aja ulun lihat di dalam kitab itu kamih anak laki-laki berbeda dengan anak bini-bini. Kalau anak laki-laki kamihnya sedikit araku rihan waharan. Anak laki-laki itu kamihnya lebih tipis menjihat bau, lebih tipis menjihat panas. Berarti anak bebinian asyaddu rihan waharan. Anak bebinian itu kamihnya lebih bisa dijapai kan, tak panas sedikit itu bunyinya gini lain mendisir. Ya nang di santriah itu sama pada santriah hangat nang kayak orang menyanga intalo inta papadaan inya juga bakuriakan ulun kisah juga pang ada mah hintip pang kisah gitu hangat dia mendisir kalau tuh nah dinto lawan kamih bebinian tuh agak baunya agak kuat. Kalau anak laki-laki bau cuma agak ringan nih kakanakan lah nang tuha sama ayo udah hancing juga. Nah gitu ini kisah kakanakan yang belum apa tuh belum capai kan belum capai lah lagi belum capai 2 tahun sekolah belum sampai 2 tambahi 2 tahunnya buat belum sampai 2 tahun berarti punya di atas 2 tahun itu biar inya susu ibu belum makan apa-apa tetap najisnya ampih mukhaf papa. Berarti dalil menunjukkan batas mukhaf papa itu 2 tahun. Paham insyaallah 2 tahun. Nya kan 2 tahun juga disusui. Nah, dinta. Jadi punya di atas 2 tahun anu dah ampih najis mukhaf papa biar laki-laki. Nah, apalagi lagi memakan makanan yang lain daripada susu. Susu tuh susu ibu, lain susu sapi lain. Aku dan kau suka dan kau tuh kan sapi bahasa Inggris. Nah, dinta lain bubur tim bubur sun lain itu sudah apalagi pisang. Kurang hari hanya beberapa hari lahir kajeli orang pisang sudah. Nah, panang mamanya juga kada bebanyu belum. Kada bebanyu lagi belum. Pintu apa dampak makan nih orang beheri ya Bang lah. Pisang wah ini orang ada beri akan orang mau ini punya 6 bulan tuh harus susu. Gitu. Yang harap itu air susu
ibu gitu. Lawan tahimat buntungnya pada nang susu kotak tuh tahimatnya tahimat iya aja kadang nukar ya kalah itu susu kotak tuh ya Allah ya Rabbi ya. Apalagi nang susu nang urang nang talarang tuh ya kalah napa-napa tuh nang miriknya nang talarang-larang gitu. Jadi susu tuh macam-macam juga harganya nang murah nang talarang urang sugihnya nang talarang gitu orang sugih baik tetap ada kaduitan tahiring kopiah lagi gitu nang langkar tuh dasar susu mamanya lawan bu untungnya dengarkan lalakian lalakian di samping hemat duit susu mamanya tuh bu untungnya parduain bini deng bangun deng anak menangis deng pinta kawa kita menggerak bini Dinta, ampun maaf nih ngajak hanya aku bisi banyu susu, aku menyusui. Pintar pandir laki, udah kuliah juga. Nah, dinta, ayo susui, anak susui. Perduain lah. Coba pian susu kotak. Laki geraknya, abahnya, basuhakan dodot, ulahakan, Perdu kipayah jadinya. Jadi munyet susu kotak, maulah banyu susu tuh pardu kipayah. Munya susu air ibu, susu ibu itu pardu ain. Lawan rasanya belain. Suaka merasa nih kira-kira. Kalau susu kotak itu kan punya coklat, punya panila, punya madu. Kalau susu air ibu tuh seluruh rasa. Apa yang dimakan mama? Apa yang dimakan mama? Pisang, madu, susu. Jadi 1000 macam ada di ASI air susu ibu. Nang nyata dulu kemasannya terbagus. Itu jangan diingat yang terakhir. Kutak lawan bulat. Nah terus. Mananya tadi teh? Mudahan ada paham. Yang ketiga najis mutawassitah, ya kah? Namanya yaitu mutawassitah tuh di tengah. Kalau mughalazah berat, mukhaffafah ringan, mutawassitah sedang. Najis mutawassitah namanya yaitu segala najis yang lain daripada dua bahagi itu. Bukan babi, bukan anjing, bukan kameh, kanak-kanak laki nang belum sampai 2 tahun dan belum makan minum kecuali air susu ibunya. Seperti apa tak? Tahi. Ada kawa aile babnya. Tahi. Ampun maaf nalah nya kadang pikir ini tak ada nang bab lanji itu nah. Gitu tak. Munya hari-hari itu ngarannya guru lanji ngarannya. Guru lanji. Gitu tak. Nya terkadang lanji ini lucu Bang juga. Oleh karena itu ada kaidah kullu lanjiin lucuun walaisa kullu lucuun bilanjiin. Nya setiap lanji biasanya lucu, setiap lucu belum tentu lanji. Umpat betakon Ustadz Abdus Samad tuh lucu ada uas tuh Ustadz Adi lain Ustadz Abdus Samad lain uah lah. Uah itu Ustadz Anur Hidayat sarah ulun lah gitu. Ustadz Abdus Samad tuh lucu cuma lanji lah kada lanji pada sana ulun. Jadi bu untungnya sama ini ada aja lucu tuh kada lanji, cuma ngalihai lucu tuh lanji tuh jalan pintas supaya lucu. Ya kan kulo lanjiin lucuun. Kaidahnya sudah itu di utak sudah. Kita ulun pernah bahari dulu tak dapat panitia aneh. Nang bulan Maulid nih nah. Guru Anwar, kampung kami ini Guru Anwar ketujuh lucu ceramah. Munya kawa belucu-lucu wae pian lah supaya jangan ngantok biar lanji aja. Hai. Dipasani sama itu. Kada pernah ulun tahaga panitia nang kayak itu. Biar lanji aja. Lucunya penitianya. Ketujuh lanji rupanya. Nah, dia kata. Nah, kemudian ulang sambungannya nah. Mananya tadi Buntang? Seperti tahe dan nanah kah?
dan darah dan danur dan muntah. Tertinggal non sakoli muntah muntah tuh najis tuh muntah tuh muntah najis. Anu buntoy terkadang lah anu orang yang mabuk di mobil tuh nah. Muntah itu terkadang sugesti ya. Sugesti. Napa gerang? Anu utaknya tuh sudah membayangkan hendak muntah. Coba jangan toh. Coba belajar. Coba belajar. Anu kita nih anu zanna syarran. Ya kalah kita seujan wadah hulu. Lalu timbul suul hatimah. Muntah juga dalil sugesti, belum lagi naik motor sudah menjeluak sudah nang lucunya lagi hanyar masuk motor mencari kantongan, ada kantongan aja padahal belum berjalan lagi. Anu sugesti kita tuh muntah bang, mudahan paham. Itu telah itu cuma kejadian kurang behari topian muntah mabuk di mobil, timbah muntah lalu dibuang muntahnya keluar. Sekalinya per singgah per di supir apa bepaling tadi yang ulun tadi muntah kalau menimbai plastik gigi palsu di situ rupanya gugur apa gigi larang. Astagfirullahaladzim, punya percaya kisah tuh hungang macam-macam. Nah sudah najis tuh muntah lah. Nah cuma ada yufa, dengarakan ulun bepandir yufa pulang. Contoh yang dimaafkan muntah kakanakan. Karena kakanakan tuh kadang disuruh kumur-kumur. Yuk kumur pada maunya. Itu tak bisanya kakanakan tuh muntah. Itu tuh muntah susu juga nggak pilih gitu dikilik tak kacak susuknya aja muntah inya atau kekanyangan gitu muntahnya karena muntah. Nah apa yang dimaafkan? Sadiun pentel susu mamanya. Alhamdulillah. Kekanakan kan muntah tadi apa deh? Nah najis. Ya kalau kekanakan tuh bisa kumur kalau lalu inya menyusu nang 2 tahun. Mamanya ampih dan pas sembahyang sudah. Nah dinta menyusu inya. Nah kayak apa pentil susu mamanya tuh najis kada? Najis. Kan tegetuk muntah. Cuma najisnya yufa. Kada usah pentil susu dibasuh kakaran. Najis. Beri marah santri melihat. Paham lah. Nah, dinta. Maaf lah kisah lanjir malam ini. Kulo lanjir lucuan. Dinta. Nah, kemudian bolang sambungannya. Apa tadi muntah sudah, apa lagi? Dan mazi kah? Mazi itu keluar sebelum keluar mani. Oleh karena itu ada istilah mazi muqaddimatul mani. Mazi itu muqaddimah mani. Mazi itu jar keluar ketika syahwat daifah, syahwat masih lemah, belum naik puncak-puncaknya, masih ngalihnya bisa di depan kekanakan nilih masih mukadimah jimak itu nah, masih mukadimahnya aja lagi, masih ibaratnya main bola tuh masih nang opor itu nah, belum 12 pas penalti itu belum paham ya lah penalti. Nah dia minta jadi keluar anu tuh mazi namanya gitu, mazi ngadanya, mudahan paham. Mazi najis dan apa tuh wadai kan wadi. Diwarisi. Kita baca wadainya, Wak. Wadi ujarnya. Ada baharin membaca intaha taka ini tahi. Orang intaha ini tahi aja. Tertawa orang mendengar ini tuh. Terbagus ini tuhai pada ini tahi.
Ada beri membaca apa? Ya membaca kitab juga Itu babun fi fadilati dzikir. Bacanya babun fi fadilati jakar. Apa ada guru tuh tertawa. Oh, naam nahnu min fadilati jakar aja sih dia. Bujur. Nang membaca itu mana ho? Astagfirullahaladzim. Nya kada beberis tuh sakuli. Kada beberis ini bahaya juga kan, hati-hati nah. Hati-hati. Itu tuh bacaannya wadi lah, jangan dibaca wadai. Itu tuh wadi. Lain iwak wadi lah. Karena salah paham pulang dia membuang ke iwak wadi. Itu wadi itu biasanya keluar juga di kemaluan, cuma imbah begawi barat. Nang angkat barat tuh nah. Bisa keluar wadi. Najis kah? Najis. Nah kayak kami juga. Jadi madhi wadi seperti kami. Berbeda dengan mani. Kalau mani kada najis Rasulullah. Nah cuma wajib mandi. Dan apa itu bacaannya tuh? Arak dan tuak. Arak lawan tuak tuh sama air sekali kurang lebih lah. Minuman keras kah? Nah itu najis. Ya nang lagu Rumah Irama walau secuil ya. Memang najis. Sekalipun kan secuil tuh kan kada mabuk tuh. Punya banyak hanya mabuk. Inya punya sesuatu mabuk itu hukumnya najis. Banyak sedikit kan najis. Kaliluha wa kathiruha najis. Bahkan kada boleh diulah ubat kada boleh. Siapa yang ngaran sidin mun kada salah ngaran sidin Fudail bin Iyad. Punya orang ahli sufi. Jadi sidin ini diisi muridnya hendak meninggal, ihtidhar sakaratul maut. Datang sidin, lalu dibacakan sidin Yasin. Ketika waktu membaca Yasin, sekalinya murid itu berucap, ya ustaz, ya syekh, la taqra Yasin, jangan baca Yasin. Yasin apa begini nih? Muridku ini aneh, kesurupan enggak apa kah? Lalu sidin bertahan, sidin mandem, sidin. Lalu ketika hendak mati itu lalu ditahli sidin, asyhadu an la ilaha illallah. Sekalinya berucap la taqra tahlil, jangan engkau baca tahlil. Sekalinya mati su'ul khatimah. Di dalam kitab itu sidin 40 hari kada keluar rumah, nangis dia. Keluar ya sembahyang apa Jumat, sembahyang jamaah, masuk kada keluar tuh maksudnya selain itu tuh. Karena salah paham, karena kada Jumat sidin dia. Nah, dia kada keluar tuh itu maksudnya. Nah, dia lah menangis sidin 40 hari. Rupanya pas terakhir hari bermimpi ketemu murid yang mati nang suul hatimah tuh. Wahai murid, apa ikam kayak itu? Maaf guru, nggih ulun mati suul hatimah. Gara-gara apa? Gara-gara 3 penyakit ulun. 1, ulun katuju nguyai urang. 2, ulun ada hiri dengki lawan kawan, hasad. Yang ketiga, ulun ada penyakit nang ulun bawa mati tuh. Lalu ulun betetamba jer urang minum arak. Maubatinya tuh pakai minum arak. Nah, cocok kayak teler rutak usak utak. Kan khamar itu kan merusak utak. Khamar tuh kan kerudung, himar tuh kerudung. Pakai kha betitik kalau lah, lain himar keledai. Itu mengapa gerang kerudung tuh menutupi kepala. Din tujuan minuman keras itu menutupi utak. Jadi utak tuh kada warasnya pagatan nah. Nang ubat segala macam-macam tak. Hukumnya dimudahan anak cucu kita selamat. Nah, hati-hati nih pergaulan nih, hati-hati pergaulan. Mudahan anak cucu selamat, amin ya Allah. Apalagi dan barang sebagainya daripada segala benda yang cair. Nah, berarti punya bubuk nah kayak ganja, sabu-sabu itu kadang najis. Nah, polisi tak bawa sembahyang. Malam tadi razia di Dugam, dunia gemerlap, duduk gemetar. Ima unggut-unggut, ima uling-uling.
Nah, dinto salah semboyang polisi tabu sabu-sabu soh karena inya kada cair lah, kada cair. Nah, ada berita hanyar dangarakan nang hadir. Ada berita hanyar agak viral dalam bulan tadi. Napa yuk? Sekarang ada sabu-sabu kada lagi bentuk bubuk. Wayah ini sabu-sabu diulahnya bentuk apa? Banyu cair. Nah, yang tertangkap yang hanyar ini itu beredarnya diulahnya itu yang orang beroko yang pakai apa itu yang apa deng? Pepeng, paping. Pokoknya sama itulah. Dideta. Nang dihiut. Bokokos. Jadi sabu-sabu diulahnya bentuk cair. Pinta. Mudahan selamat dunia akhirat. Itu tertangkap. Ada di berita tak? Coba pian buka di HP tak. Cari ya. Punya ada dapat tak berarti kuota pian habis. Nah, sudah. Mana ya tadi pulang semuanya? Hah? Lagi yang mebabukan dan sekalian yang lain daripada bagi yang 3 perkara itu suci jua. Nah, kemudian dan syarat menghilangkan najis mughalazah hingga situ kita tahan. Nah, berarti caranya bolang. Tadi kan masalah najisnya apa-apa, kemudian cara menghilangkan najis. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu kita soleh-solehah. Yang paling penting mudahan mati husnul khatimah. Jangan ada hutang lawan Allah, jangan ada hutang lawan hambanya Allah. Amin. Al-Fatihah.